Kuru öksürük çocuklarımızda ve bizlerde, özellikle mevsimsel alerjisi olanlar, gribal enfeksiyon, boğaz ağrıları, boğaz ağrılarındaki bu geçmeyen öksürüklere birebir 15-20 dakikada tamamen öksürüğe son verecek karışım. Şimdi ben karışımımın içinde neler var tekrardan söylüyorum. Kuşburnum var, 4-5 dal ayva yaprağım var. İçinde bir avuç kadar kiraz sapım var ve bu şekilde bir avuç kadar da ıhlamurum var. Bu 4 karışım dediğim gibi anında öksürüğü çözüyor ve bir daha da bu alerjik yapısı olanlarda bu öksürük gözükmüyor. Üstelik gribal enfeksiyon geçiren çocuklara da birebir, yani verdiğiniz anda düzelmeyi hemen göreceksiniz. Şimdi böyle bir avuç kadar kuşburnumu güzelce yıkadım. Bol suyla yıkamanız gerekiyor. Dediğim gibi ayva yaprağı, onu da bol suyla yıkayın. Bu bütün ürünleri aktarlarda rahatlıkla bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kiraz sapı. Hatta bu kiraz saplarını kendiniz kurutabilirsiniz. Artık mevsimi de geldi. Bir avuç kadar da o ve bir avuç kadar da ıhlamur. Şimdi ben bunların özel ıhlamurumu da yıkadım. Ben şimdi bu gördüğünüz kuşburunlarını içine atıyorum. Kiraz saplarını da içine atıyorum. Hemen. Ve ayva yapraklarım. Hemen ayva yaprağımı da atıyorum. Ve üzerine geçecek kadar hemen suyumu ekliyorum. Biraz fazla koydum ben. Şimdi oldu. Yani benim kabım şu kadarlık bir kabım var benim elimde şu an. Böyle süt cezvesi de diyebilirsiniz. Siz bunu demlikte de yapabilirsiniz. Ben şimdi bunu ocağıma koyuyorum. Altını açacağım. Kaynadıktan sonra 15 dakika daha kaynatacağım. Ve ılınıp demlenmesi için bekleyeceğim. Dediğim gibi bu karışım öksürüğü olan çocuklarınıza birebir gelecek. Yani muhakkak bunu uygulamanızı isterim. Çünkü benim kızımın alerjik yapısı olduğu için ben yıllardır bununla uğraşıyordum. Ve bu güzel formülü bulduktan sonra tamamen öksürüğüne son verdim. Şimdi de gribal bir enfeksiyondan dolayı tekrar öksürüğü olunca tekrar bunu yapıyorum. Çünkü bunu gribal enfeksiyon, boğaz rahatsızlıkları ve bizler büyüklerin de rahatsızlıklarında güvenle kullanabilirsiniz. Bu demlendikten sonra bardağa koyduktan sonra çocuklarınıza belki tadı hoş gelmeyebilir, ıhlamur sevmeyen çocuklarınız olabilir. Onun için de bir tatlı kaşığının ucuyla, çok değil, sadece tatlandırmak için içine atabilirsiniz. Bardağınızın içine koyup karıştırabilirsiniz. Şimdi ben bunun demlenmesini bekleyeyim. Evet, gördüğünüz gibi kaynadı. Güzelce 15 dakikada üzerine kaynattım. Şimdi bardağıma koyacağım. Ve bunu birazcık soğuk ılınması için bir kenarda bekleteceğim. Bu güzel karışımı dediğim gibi içine bal da ilave edebilirsiniz. Rengi de bu şekilde oluyor. Ben bunu sabahları kahvaltıdan sonra veriyorum. Bir de akşamları yatmadan önce bir bardak bu şekilde içiriyorum. Tamamen öksürüğü dediğim gibi ortadan kaldırıyor. Ben size de dediğim gibi bunu öneriyorum. Şimdi güzelce kızıma bunu içireyim.